Ochulete Lishabe lebui ki busho chufanchi nda wi Gabiliya ekibalaki ki Galili me ken bechele Nashali. Ifanwu ehlon nyankpeju nu ikanke kele nyo beche ule Maliya. Emadun behe chechi le iya idun kpe Joshe ekichan ki nken Dafi me. Chinda chuwogen kengen Maliya hle ule. Chuma koha kawa? Iyobe wa? Maliya wa ke chuma koha kawa. Keŋa, wa ya ifwate bwe nyanyo e wa ya do yile Jisu. Iya idun ŋunkuntan be ya beche ule mwanchu. Chunu idun o kpo kibien binlin. Ta chu ya ichiwu ekinka kinken Dafi be nu idun o che kichan kibe. Iya ye ihla kichan ki Yakob bomanlin. Nu munken mwi ya kene kihengbon ke. Fienfun ya ja na lehen le ye nkan le kekele nyo. Fu wen ya ibo ewa me. Emungeni muchu nu idun o kwo kibien binlin. E wiya yi ewa me. Nani nyanu wa ya bwe o ya dun wen. Ebe ya tle chewu le wanchu. Kenga de mwa Lisabe nu idun o bacha idenaka. Nu bama beche o le gbombu. Iyo fidie bete kibulo. Iya ibwe nyanyo fienlan fun fikachu. Mi fandun ŋun ni mi chu. Ifo fi dun bo mi ye wo yo le. Ye ima yole neni chinda chuo hle no. Ajo ngemo Malia bueno ke gang chaka akibalaki kibikoni bi Judia ma. Iganga bui hama ile aslakalia chang chie kpe Lishabe. Ye Lishabe ma wole chene ki Malia ke neni. Nyan o jaka gbang ma wubule. Fu wen fili awuma. Ile wili bu gbang yole. Kintlama kichu ke awama. Kaba kwe bantlin. Kintlama ke ba nyanu wa ya bwe o. Fienfin kuntan fun nani kala hun la. Ma tangon nu ma la mi gben la. Kenga bonu mi han wo che na ko. Nyan o jaka ami bulla. Ba kin tin kin kuntan. Kin tin kin kuntan dun ba wa. Yu la hala wa ma bema. La kin do chin kun. Chuma do ke. Wa ba ki ya ibo wuna. Tonlin kohi ta chu. Nwo njanja yo la hala achu nu idun chu fongwa. Ihlemi. Ye ncho le dun kwa mbe wi nimi nya. Gbeja fidie ganfui. Nkani nlin ya yola. Chu ma mami. Yo la hala chu mungeni mun lin ma fo bien bin kuntan ki ngan ka ba mi. Yili kana la mantaka. Ikwo lin baba ne. Bamba bo kwe ba wu. Lin yi kpone yi yin. Ye nkani yin limba. Ima nyila mungeni mu kwan wi. Lahi ba ne bamba la. Bidona bi ba lama. Ifola ka ban kun ban kuntan abin ka ba. Bihin cha ba ne ba nya. Ilela ka ba ne ban jabule wuba. Ba fili ba bien bi nwa. Kohin ba kpo kwan ngima. Ichina Islam be winimi. Ihlahle ban kwolin ba Abraham. Ba kichanki ga kwe ye ima yochi. Ba ba che tabia. Ye Malia yole neni idun ba Lishabe ki to ile kwele gachu awukun. Bo Lishabe bwe ne bui ibwe nyanyo. Jo mabo bui nyang ba nyen nyang ojo. Lha bǝ kiɛ lɛ bǝ do nyango yi lɛ Sakaliya ye yi litili lɛ kwa lɛ mani lonkǝ. Yɔ lɛ bǝ cewu lɛ Jɔn. Bɛ ju hlǝng akican ko ma bǝ yi dǝng lǝng. Bǝ ja lhɛ bǝ ma bǝ kwang bǝ ce nyango. Bǝ nkɛlɛ lɛ ikiɛ lɛ bǝ do nyango yi lɛ nyǝhǝ lɛ. Ilhɛ ma dǝng bǝ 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 kwang lɛ bǝ bo bǝ fiyeng ibiyeng yi lɛ bǝng lɛ bǝ bo bǝ fi ilhɛ biyeng lɛ yi li lɛ Jɔn lɛ bǝ ngǝng nɛni gǝ ngǝng bǝ. Cami kijǝ ki Sakaliya lhɛ wɛ mǝ. Linini li hlonɛ fu wɛng ja fili ǝ Sakaliya mǝ. Ilhɛ ye yɔ ye mbɛ hlǝng cu lɛ yɔ lɛ. Kǝ kohita cu nu dungu cu bǝ ne bǝ ishla. Bo ya bǝ nebi ǝngǝ mǝ. Ima ce kata mungeni. Nu iya fobe. Ifu ǝ ki nkǝng dafi mǝ. Mbɛ wi nimi. Fyemfǝng dung ye ima dɔ ǝ kijǝ ki bǝ ne bǝ hlǝng bi bǝ wɛying. Bǝng ima ci ǝ kang bɔ ko. Lɛ iya fobe ǝ kwang ngǝ. Bǝ ne bǝng bǝ kiɛ bǝng lɔhǝ labe. Ma bǝ bǝ ne bǝng bǝ lo bǝ be. Ima dɔ ci lɛ iya ikwo hlǝng. Bǝ bǝ ce tabia lhɛ ye ishi. Ihle tǝmǝ ki kǝng wu cu ma di. Ima dɔ ci bǝ ce taya Abraham. Lang lɛ iya ifobe ǝ kwang ngǝ bǝ ne bia bǝng bǝ lo. Fo kǝlǝ ikǝ nǝng yu wu kǝlɔ. Ye idung bǝ fo wi nca bǝ wi nting ǝ wu di ǝ jo ngǝ hling ǝ kinca kya mǝ. Wo nya bǝ ya ce wɔ lɛ mbɛ hlǝng cu. Cu nu idung wo kwo ki biyeng bi hling. Yu la lɛ wo ya ihla ka. Ta fwi bǝng fǝ jeyi. Wo ya idontǝ bǝ bǝ ne bi. Ǝ je yeng dung ǝ bǝ ya fu kwo. Yeng yi dung kin lamǝ. Kǝng cu ya lamǝ. Yi waha yi bǝ. Yu hlǝng yi kwo nǝ gbang ye ikǝnǝ bǝ bǝ ne bi. Ya ifang cu fowi. Ibɔ ibo bu. Dǝng ye kitang bɛlɛ. Ya inǝ kinca bǝ bǝ ne bǝng bǝ du ǝ jibǝ mǝ. Ma bǝng bǝ du ǝ kpejǝ. Lhǝ ci bǝ ǝ je kindung shing mǝ. Nwa Sakaliya yo lhɛ ye iko bǝ gbonte. Ma bǝ fyana wi. Ilhɛ no gǝng ye inɔng ǝ dung ǝ kpa. Gǝng kǝ bwi bɔ nu ima fu bo nyi gbo wi bǝ bǝ ne bǝ ishla.